Кашни ҫул Шупашкарти ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсем Парӑс лагерьте пурнӑҫ шкулӗнче хӑйсен вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Паян кунта иккӗмӗш смена вӗҫленчӗ. Ачасем 10 кун хушшинче мӗн вӗреннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса хакларӗ. Полици академийӗн ачисем яланах кӗнӗ тӑрӑх ҫуллахи вӑхӑтра 10 кун ҫарти пек пурӑнаҫҫӗ. Ирхи ҫиччӗре тӑрса каҫхи 11-ччен вӗсем чӑн-чӑн ҫарти тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем апат пӗҫерме те вӗренеҫҫӗ. Хамӑр вӗреннӗ ӗҫсене эпир кунта ку ҫирӗплететпӗр практикӑра. Пире питӗ нумай соревнованисем ирттеретпӗр. Автоматсем разбиратпӑр, пистолетсем, перетпӗр, чупатпӑр, сикетпӗр, кӗрешетпӗр, ҫапӑҫма вӗрентетпӗр. Кӑҫалхи программа йывӑртарах. Йывӑртарах. Ачасем ҫамрӑксем нумай. Вӗсемпе ӗҫлемелле нумайрах, вӗсене вӗрентмелле нумайрах. Ӑмӑртусенче квалификаци экзаменне хӳтӗлесе ҫамрӑк спецназовец жетон тата хура берет илеҫҫӗ. Ҫак ята пур ача та тивӗҫеймест, чи пултаруллисем кӑна. Паян ачасем эстафетӑн 13 тапхӑрне тухрӗҫ. Дистанцире вӑхӑтпа автомат пуҫтарасси, ҫар тумӗпе чупасси, пӑшалпа пересси, граната ывӑтасси тата ытти те. Ачасем каланӑ тӑрӑх, чи йывӑрри – автоматпа шыв тӑрӑх упаленесси. Кунта питӗ нумай вӑй кирлӗ тата шыв та кансӗрлет. Арҫын ачасем хушшинче хӗрачасем пур йывӑрлӑха пӗрле тухаҫҫӗ. Кунта эпӗ нумай юлташсем тухрӑм. Зачетсем сдавать туса ӗнер хура берет ҫине чупса, но эп пистолет ҫинче виҫӗ хут перемарӑм та, лекмарӑм та, ҫавӑнпа слететь турӑм. Смена вӗҫне саккӑрмӗш, вуннӑмӗш класри ачасем хӑйсене чӑн-чӑн салтаксем пек туяҫҫӗ. Вӗсен вӑй-халӗ ҫирӗпленет. Халӗ нимӗнле йывӑрлӑхсенчен те хӑрамастпӑр теҫҫӗ. Малашлӑхра чылайӑшӗ хӑйӗн пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков.